Si Claude, tamo po. Talakad tamo po. O Diyos ay pamin, ing anak mong buktong Yesu Kristo ang ginumi, king pami daw na king biyana para kay kami, ting kaning bayu ampo na lang hanggang tipan, paulining kayapan mo, papagbandalan mo kami at ingatan mo kami kapilan man. Itiyadon mi, king uli ng Kristong ginumi. Luklok tamo po. Pamamasang ibad, king libro ning propeta Isayas. Lawan yu, ing talasuyo ko minawaya, misaplalaya, mitampukya, at mipukya king mataluktok. Nung makananong dingdakal, may nga bladla king panakit da kaya, pablasang tutuyang, dispormado lupa. Ang gaking balamu, lupang tao. Makanyan na lamang mga tilihan kaya, ring dakal at tao. At ding ari, ela mga pabulad, king arapana. Uling akit da, ing kapilan man pamipawaga karela. At tangalanda, at asak siyan ing metong abage, ayera padimdam kapilan man. Ninong makapaniwala, king dimdam mi, at ninong mekakit kaniti, antimong metong apangalantad, ning upaya ning Ginu. Kalupa ning metong asuli, tinubuya king arapana. Kalupa ning metong ayamot, king gabun amenabla. Alayang legwan, alayang kamalan inyang ikit miya. Alayang sintingan, amakayawus pansin karing matami. Metong yang bagay waring kasaman at sasakwil daring tao. Metong yang lalaking malugma at sanena king kasakitan. Metong yang lalaking kabud akit de ring tao, tatak pandala ring kalerang lupa. Mayumi siya at itamo, linawe tayang
tawong alang kwenta. Makanyan man, kaya katala ring kasakitan apig dosana, kaya katala ring lungkot akir gahana. Ita mo naman, balata mo, metong yang tawong mi parusan. Bitbata ng Diyos king dakal akasakitan. King kamatutuanan, metando siya. Paulira, ding kapanyalansangan tamo. Melunuya, pauli rating kasalanan tamo. Ing parusang digpakaya, migdalang kapayapan kaya katamo. King kapamilatan daring late at sugat at inggap na, kinayap tamo. Itamungan melili tamo, kalupa daring tupa. Ing balang metong tinuntunya, king sarili ng dalan. At ing ginupe pakarga na lakaya, ring kasalanan tamo. Itamungan. Pig mabagsikande, pibatanang mitmong kapakumbaban, enebitasang biklat ingasbok na. May ngari king metong akorderong daralada king pipatayan. May ngari king tupang ebubulad, king arapanda, ring manurud king lana na. Enebitasang biklat ingasbok na. King sengilan at agpang king batas de kapande, ninong bisang mamilatan para king pisasabiana. Wa, pilit din kewani king labuad daring mabye. Pauli daring pamikasala, ning kakong balen, timpalasan de, layon pete. Dininang king kutan, busal daring mga rok, metong apansyon kapbening mabandi, bistaman alayang depatan amarok, at alang meramdam na numang kapaglinlangan kingasbok na. Ingginu ketulanang mabimbingya at dumalan kasakitan. Ing pamidawo na king biena, metong yang sakripisyong kapamayaran. Ulinita, akit na laring palipina, lambayan ing biena. At king kapamilatana, matupad ing kaburian ning Ginoo. Kalabas ning kaplas ning kaladuana, akit na ing sala ning biye, at mi paldan niya. Ketang iya balo na, masayang ing kasakitana. King kapamilatan ning kasakitana, ing kakong talasuyo, apabanala nala ring dakal. Ngening akuwa nala king sarili na, ring karelang pami kasala. Ulinita, pagkalaman kaming metong adake na, kambera ding dakal, at mabilang-bilang ing tanggapan ng daki, king banding mesamsam, apira kerakayan da, ring mayupaya. Pauli ning pamidawo na king sarili ng biye, at pauli ning biryanang mibilang ya karing makasalanan. Kanitang kasalukuyan ng akuan, ing kasalanan daring dakal, at alayang tuknang manalangin, king mi patawaran lasana, ring makasalanan. Ing amano ning Ginoo.
Diyos, tunay kang tapat. Ipakain kamat mo, panibala ko rin karing kamat mo, panibala ko tingkakong kasalang gewara kung metong nga lilipakan tingkasiping kung bale makanyan mo naman karing kakong kakalukuran metong nakumang pita takutan detang kakumanakit kingdalan nera balong makananuraku lisyan mengari ku karing mete king isip me kalis na mengari kung kapalpal ayug sera ipakain kamat mo, panibala ko rin karing kamat mo, panibala ko dapot ke kaku manalig o kinun kakung sasabihan ika ing Diyos ko ing biyeku at Diyos karing gamat mo iligtas mo ko karing kasalangko at karing lulupig ka na ako itagman po ipakain kamat mo, panibala ko rin biyeko ipa karing kamat mo, panibala ko bustan mong tumiman ka kening kekang talasuyo uli naning lukod mong kukupas iligtas mo ko magpakatatag kayungan at siknangan ing
Pamamasang iba't king sulat karing Hebreo. Inya sukat tamupin kalawat matibig king kasalpantayanan apapasyag tamo. Uling kang Jesus, anak ng Diyos, atin tamong metong amaulang matas apari, amiraras ang kaking kabud arapan ng Diyos. Ing matas apari tamong yon, eya metong aebyasang makisan metong apanamdam, tungkol karing kinan tamo. Bagkus, kaya atin tamong matas aparing di nalan tukso, king sablang paralan akalupa ning daralanan tamo. Dapot eya mi kasala. Uli nito, kambe ning matibe kapanaligan, sukat tamong lumapit king trono ning grasya, anong no tamo tanggap pakalulo, at kamtan ing grasyang makasawop kaya katamo, king pinandit a kailangan tamo ing sawo. King kaya kaban ng biyena kaya tisulip, i Jesus mi dawo niyang panalangin at panigapo, ngana ng kaklis masikan, ngana ng tahimik manangis. King arapan nitang makikayupayan, makapagligtas kaya king kamatayan. Pauli ng pakumbabaya at mapaminto, mapapakiramdam in panalangin na. Bistan man ya ing anak nin Diyos, may biyasa yang memento king kapamilatan ning kasakitan adelana na. Makanya niya meging ganap at meging panibatan ning alanganggang kaligtasan para karetang sablang maminto kaya. Ing amano ning Ginoo.
ing pamaylasan ning ginutang Yesu Kristo agpangkang sanwan. I Jesus, kambering alagad no, at de lakitan de ing lambak ning Cedron. Karin, ating metong ahardin. At iyo, ang ponding alagad no, linubla karin. Ngeni, ihudas amangan yaya kayo, balo niya naman ing lugal ay ito. Uling maralas, i Jesus at ding alagad no, mititipon la karin. Inya ihudas, tigi ni ing metong atapok asundalos. At ding bante at tinggap no, karing pamuntok apari at karing pariseyo. Mintala karin. At magdalang sulu at salugi ampon sandato. I Jesus, anting balo no, isang blabage mga palyari kayo, selubungan na lo, at ngano karelo. Ninong pantunan niyo, Meki batlo. Jesus ning Nazaret! Jesus nga nakarelo. akuya. Ngeni, ihudas amangan nyaya kayo, at tsukarin kaya bero. Inyang asabi ng Jesus karelo, ako yo, may nga paurong lo, at may nga ragsalo king gabon. Inya, nga nang pasibayong kinutang karelo. Ninong pantunan niyo, Ngara kayo. Jesus ning Nazaret! Meki batyo, Jesus. sinabi ko na kayo king akuya, nung akupin ing pantunan niyo, pabustan niyo lang, king lakad dareti. Iti may palyari, ban akwa ng matupad, nitang amanong sinabi no, kareting binge mo kako, ala kong binating metumbay. Isimon Pedro kanito, antining atinyang espado, begot ni at tebak ni ing alipan ning matas apari, at apingas ni balugbog awanan. Ngeni ing lagyoning alipan malko. Nganapin Jesus kang Pedro. Isubliming espada king kalubana, ekewari inuman ni ing kalis, ay painom ng ibpako kanako. Ing tapok ding sundalos at ing tribuno at ding bante ding Hudyo. Dekap de i Jesus at ginapos de. De laring mumuna kang anas, akatuwangan ng lalaking Caiphas. Ing matas apari, kanitang banwang ito. Ngeni, i Caiphas, yo itong minusok karing Hudyo, king karampadan, king inmetong akatao, Mateo, alang-alang king balen. Isimon Pedro, tikya ni Jesus, at antimurin ing metong pang alagad. Ing alagad ay ito, kakilala ni ing matas apari. Inya kayabe ning linom Jesus, king patyo ning palasyo, ning matas apari. Dapod, Pedro, may lakwan niya luwal, king lele ning paspul. Inya itang alagad, akakilala ning matas apari, migbaling yo. At may kisabi yo, king babaying bante ning paspul, at tikini king kilub i Pedro. Ing babaying bante ning paspul, ngano kang Pedro. Kametong mo naman karing alagad ning taong ite, Meki batyo. Aliko. Ngeni ding alipan, ampon ding bante, pepataw lang tapog, at karinlo magsalab, uling marimlo ing panahon. At i Pedro, at siya naman karin. Kaya bere magsalab. Ing matas pari, pengot na ni kanito i Jesus, tungkol karing alagad no, at tungkol king tuturo no. At Jesus, may kibat ya kayo. Ako, king piarapan, migsalita ko karing tao, maralas itang tinuruko karing sinagoga at king templo, nung nulam ititipon ding sablang Hudyo. King makasalikot eko minyabinanuman, obat ko kutnan mo ko, kutnan mo la, retang may karamdam king tuturo ko. Deti, balura, ing sinabi ko. Inyong asabi ng Jesus iti,
Ing metong karetang gwardyang makatalakad leleno, timpaling ni, at nganang sinabi. Makanyang kang makibat, king matas apare? May kibatyo, Jesus kayo. Nung manyabi kong marok, patunayan mo ing dewa kana. Dapot nung makatud, o ba't timpaling mo ko? Ianas, pepayatad ng makagapos kanita Jesus kang Caiphas, amata sa pari. Isimon Pedro at Tsukarin, makatalakad ang pumagsalab, ating kinutang kayo. Iko, metong ka naman karing alagad na? Yo, pepayalyan no at ngano. Aliko. Ing metong karing alipan, ning matas apari, at kamag-anak na nitang piningas na balugbog Pedro, nga na namang sinalaban. Era kawari ikit kayabe na king hardin? Pasibayo, Pedro, pepayalyan na iti, at kinita mo rin, tinulaw kya ing tacho. Iba't king bale ng Caiphas, inatad daneman Jesus king pretorio, abak amaranon kanito. Detang minatad kayo, elalinob king pretorio, poto mitungisan lo, at ela makapangan king Pasko. Inya, linuwala na laping Pilato at ngano karelo. Nanong dadalumyo laban king taong ini? May kibat la kayo, ngaro. Nung eya taong marokyan, minesa na dela ko. Ipilato sinabi naping karelo. Kwanan yeng diliyo, at atulan ye, agpang king batasyo. Ding Hudyo kanito, ngara kayo. Makapayintulot kaya kami, ing papatemiyo, ing ninuman. May palyari ito, ban matupad, itang amanong pasyag ng Jesus. Tungkol king uri ning kamatayan ay ikamateno. Ipilato, uli nito. Pepa sibayo ang linob king pretorio, at pepayawos ni Jesus, at kitang na kayo. Ikapin, ingari daring Hudyo? May kibatyo, Jesus. Sasabyan mo iti king sarili mo, o sinabi dingaliwa keka, inggil ka na ako. May kibatyo, Ipilato. Inta Hudyo ko, ding mismong sariling kabalen mo, ampon ding pamunto ka pari, delara ka kanako, nanuwaring depatan mo. Jesus, ngano. Ing kayarian ko, eya king yatong iti. Nung ing kayarian ko, king yato yang iti. Ring kampon ko, pemingwara na ako sana. Ban kumanabo, karing gamat daring Hudyo. Dapot ngini, ing kayarian ko, yapin keti. Ipilato kanito sinabi no. Kasi, ari kapen? May kibatyo, Jesus. Ika na ing sasabi king ako ari ko. Ako, para kanyan, mibayit ko. At para kanyan inya dinatang ko keti king yato, ban munye patutu, king katutuan. Ing balang metong ayat king panig ning katutuan. Pakiramdaman ako. Ipilato nga na kayo. Nanotamo, ing katutuan. At inyang sinaasabi na iti, linwalan na lang pasibayo ring Hudyo at nga na karelo. Ala kong ikit apami kasala kayo. Dapot, atin kayong kaugalyan, ay ibulos kami ing metong apreso king aldoning Pasko. Buryungening ibulos kami, ingari daring Hudyo. Kanito ilangon, kinulyo lang masikon, ngaro. Aliwa, ing taong iti, nune ibarabas. Ngeni ibarabas, metong yang tulisan. Kanito Ipilato, pepalakone ka rin i Jesus at pepabatbat ni. Ding sindalos, mili ko lang metong akoro ng suksok. Pinutong deking buntok no. At pepasuluran ding barong makaba, akule morado. Pesilapit la kayo at ngaro. Babu, ari ding Hudyo. At penampaling de. Ipilato pasibayo ang dinwal at sinabi no karing Hudyo. Lawan yu, ilwal kami ke kayo, bayong abalo, king eko manakit nanumang pamikasala kayo. Inyang linuwal yi Jesus, mamuntong koronang suksok, at makasulod barong makaba akule morado.
nga nang minyabing Pilato karelo. Oy ni, lawenye ining tao. Panakit na kayo, rin pamuntok apari ang ponding gwardyo, ngarang kinulyo. Ipakuya king krus! Ipakuya king krus! Nga ng Pilato karelo. Kwanan niyeng diliyo at ipakuya king krus. Uling ako, nanumang pamikasala, ala kung akit kayo. At peki batande ring Hudyo. Ikami atin keng metong abatas. Agpangking batas ay ito, sukat siyang mate. Uling babansag ng yo ing anak ning Diyos. Ngeni panandam ng Pilato kaniti, lalo yang miyadanan kapikakunuan. Linubiyang miyuman king pretoryo at ngano kang Jesus. Nuka rin ka makabalen. Dapo di Jesus, alayong pekibot. Ipilato nga na kayo. Eka magsalita ka na ako? E mo balong atin kong upayang ipabulos da ka at atin kong upayang ipapakura ka king krus? May kibat yo, Jesus. Tutupin natin kang upaya kanako. Pauli namo ning miyabiyeke kay ti ibat kimbabo. King uli na niti. Itang menganyaya kanako, keka atin yang lalong maragula pakibatan. Ketang dimdam ng ito, Ipilato, pigpilita ng ipabulos ni Jesus. Dapot ding Hudyo, kinulyola ngara. Nung ipabulos ming taong iyon, nakakakalugura ng Cesar. Uling ninuman mi babansag king sarili na king ariyo, manyabi ang laban king Cesar. Ipilato, palamdam na kareting amano, pepadala ni king luwal i Jesus, at likluk ni king luklukan ning piyo kuman, king tarima aawsan dang litos trotos, dapot king Hebreo, nga nawari gabata. Ngeni, aldo na kanito, ning pamagsadya para king piyesta ning Pasko, bandano king kanam a oras, at ngano karing Hudyo. Oy ni, lawenye ngariyo. Dapot kilyora. Iligpit me, ipapako me king krus. Nga ng Pilato karelo. Ipapako kami king krus ingariyo? May kibat na rin pamuntok kapari. Ala kami ngari, nunemo i Cesar. Kanita na ni binye karelay Jesus, baring ipako king krus. King wari Jesus at tikiran ni, pupusana ni ing krus no, linwalyo, papunta king metong alugal aawsan dang Kalbaryo, aking amanong Hebreo nga nawari Golgota. Karinde pinako king krus at kagnano, ring adwa pa katao, mingat bala kayo. At Jesus, yo, ing makalibutan. Ipilato, ginawayang metong arotulo, at pepabili na babo ning krus. At karin makasulat, i Jesus ning Nazaret, ing ari daring Hudyo. Dakal na karing Hudyo ring may kabasa kaniti. Uling ing lugal ake pakwan ng Jesus, malapit yaking syudad, at ing rotulo, makasulat yaking Hebreo, king Latin, at king Griego. Ding pamuntok apari ding Hudyo, uli nito, ngara kang Pilato. Emo susulat ing ari daring Hudyo, nune, sasabyan ning taong ini, king ari rekanu ring Hudyo. May kibat yo, Ipilato. Ing sinulat ko. Ding sundalos pin kanito, kay ba't ding pinako king krus. King waring imalan no, at gewarang apat atumpok. Tungga-tunggalan lang dake ring apat na sundalos. Dapot itang tunika no, alayong urya. Nune, uneyang inabal, manibat babo ang galalam. Inya, ngarang mi sabi-sabi. Tayo gigisyan, no nebi paningalman tayo, bata mong akit, nung kanino ya miyabiye. Ban matupad itang kasulatan asasabing, pira kera kayon ding imalan ko, at ingani ko, pipaningalman do. Itapin ing depatan ning sundalos.
king lele ning krus, at tilo pa katalakad di imano, at ing kapatid ng babaeng imano. Imaryang asawa ng Cleophas, ampo imaryang tubo Magdalo, inyang i Jesus, ikit ne imano, at ing alagad apakamalan no, makatalakad lakarin, ngano kang imano. Babae, oyan ing anak mo. At king alagad no, ngano. Oyan, imamo. Manibad king oras ay ito, inampun ning alagad, king pibale-bale no. Kay bat naniti i Jesus, ngening balo no, king ding sablang bage, may ganap na lo. Ban ganap matupad, ing kasulatan, ngano. Mao ko. Ngeni, ating metong atabong mitmong alak amaslam ka rin. Sinurore kaniti, ating metong aesponghang inasto, king kapirasong dutong ahisopo, at tinutok de king asbuk no. Inyong i Jesus asimsim no itang alak amaslam, ngano. Metupad na. At di ko ne ing buntok no. Dinawon ne ing espiritu no. Siklod tamo po. Talakad tamo po. Ding Hudyo pin, uling aldo ning pamagsadya king fiesta ning Pasko, at banding bangke, ela manatili king krus king Sabat. Anting aldo ning Sabat ay ito, metong yang masusing aldo. Inawad da kang Pilato, ing pamalpalan dalapwad. Bang alakora na lo, karinding bangke. Ding sundalos mintalapin at pemalpal dalapwad. Itang minuna at itang kadwang mipakong kayagnan no. Dapot, inyang miras lakang Jesus at ikit do, king metene, era nebil balapwad. Dapot, ing metong karing sundalos, inulos ne katalindikingan. King metong atandus, at kanita mo rin, linuwal ing daya at ing danum. Ing menakit kaniti, babiyang patutu, at ing patutuno, katutuan. At yo, balo no, king manyabiyang katutuan, bang ikayuman, salpantaya kayo. Uling deting bagay, may ngarapatlo, ban ing kasulatan, matupad yo. Ni metong man karing butol no, alang mapakli. At pasibayo, ngano ning kasulatan, tangalande itang tindusdo. Kay bat na nito, i Jose at Tubo Arimateo, metong yang alagad ng Kristo, agyang makalihim mo, uli ning takot na karing Hudyo, inawad na kang Pilato, king idayunan ni ing bangke ng Jesus, at ipilato, pepahintulod no. Mintayapin i Jose at king Wani ing bangke ng Jesus, di natangya naman i Nicodemo, akanitang minuno, minta kayo, misa na beni. Magdalayang pisamot Amiro at Aksibal, at titimbang hanggang tinalan a libro. King ware pin ing katawa ng Jesus, at binidbirande king telang lienso, kambe ning mira ampon akibar. Agpang king piwul galyandang pamangutkod ding Hudyo. Ngeni, ketang lukal anunuya mi pako king krus, ating hardin. At king hardin na ito, ating bayong kutkutan, anong no alapang mi kutkut nino man. Pauli ning aldorang pamagsadya, king fiesta ring Hudyo, at uling malapit yo, king kutkutan. Karindel pinili i Jesus. Ing mayap ng balita ning Ginoo.
Maya pagat panapon po pasibayo, ay papalamig grit ngayon pa. Maya pagat panapon po. Gandang hapon po sa lahat. Kanina nga pala, nagsimula tayong tahimik na walang usual na greetings. No? Kakaiba po yung ating pagdiriwang ngayon, yung Biyernes Santo. Sa loob ng isang taon, Biyernes lang po yung walang misa. Walang misa ngayon. Ito'y Veneration of the Cross. Kaya walang takip ang ating altar. Yung kahapon, at least meron pang misa, yung misa ng huling hapunan. Tsaka bukas, wala ring misa ng umaga, gabi lang yung Easter Vigil Mass. Walang ibang misa pero doon. Kaya kung mamamatay po kayo, huwag niyang piliin mamatay kayo ng Miyerkules Santo, tapos dilibing kayo ng Huwebes, Biyernes Santo, hindi namin kayo pwedeng pagmisahan. No? Kasi walang misa sa mga araw na ito. No? Kaya maganda po na bilang mga Katoliko, ito nga, mabigyan natin ng oras itong kakaibang ating pagdiriwang ngayon, yung Good Friday. No? Itong Veneration of the Cross. No? Veneration of the Cross. No? Siyempre po dito, ating pinagninilayan ang kamatayan ng Panginoon. Ang isang nakakapangilabot at nakaka-iskandalong uri ng kamatayan niya sa krus. Siguro ang tanong lang natin ba't di siya lumaban? No? Bakit hinayaan niyang inapis siya? No? Kayo po ba naranasan niyo ng inapi din kayo? Naranasan niyo pa bang inabuso kayo? Sinamantalahan kayo? Wala ba kayong ginawa? Hindi man kayo lumaban? Hindi ba naman tayo lalaban? No? Kung hindi, pag hindi ka lumaban, sasabihin, king kapampangat, galgaw ka. Galgaw. Hindi ko alam kung may Tagalog yung galgaw. Pero sa English is coward. Yung coward, yung hindi lumalaban, yung takot sa ganyan. Coward. Kaya mayroon pong isang kantang nagustuhan ko by the late Kenny Rogers. Namatay na siya, sa malangit na ba ang kaluluwa. Meron isa pong kanta, yung kanta niya The Coward of the Canty. No, ito'y kwento ng isang batang si Tommy. No, sinasalaysay ng kanyang parang tito. No, sinasalaysay ang kwento ni Tommy. No. So si Tommy ay nagkaroon ng isang tatay na kriminal. So nakulong ang kanyang tatay. At doon sa kulungan ay namatay ang kanyang tatay. Kaya itong si Tommy, bago mamatay ang kanyang tatay, nagabilin sa kanya. Sabi niya, ito po yung kante, sabi ng kanta, promise me, son, not to do the things I can. Walk away from trouble if you can. Promise me, son, not to do the things alam niyo na yan. Walk away from troubles if you can. Parang ganun po yung kanta. At siguro naintindihan po natin ang habilin ng kanyang ama. Ayaw mangyari ng ama na mangyari sa anak na yung sinapit niya, nang nakulong siya, because he got into trouble. No, para yung anak, hindi mangyari sa kanya, habilin niya, iwasan mo ang anumang kaguluhan, anumang gulo. No. At ito naman po ang ginawa ni Tommy. No. Bilang pagrespeto sa kanyang tatay, sa kanyang ama, iwasan ang gulo. No. At siyempre, para rin siya ay di mangyari ang sinapit ng kanyang ama. But then, ika nga po, ang lahat ay may hangganan. Sasagad ka rin. At itong si Tommy, isang araw, yung kanyang loves, si Becky. No? Si Becky, ang kanyang mahal. No? Umiiyak at gulaguninit ang kanyang damit dahil siya'y binastos ng isang gang. Binastos siya ng isang gang.
At dito, hindi makapagtimpi sa galit si Tommy. Okay lang siguro sa kanya na siya'y saktan. Yun ay mapapalampasan pa niya. Okay pa na siya'y ang tadyakan, ang abusuhin. Pero never ang kanyang minamahal. Kaya yung pong kanyang minamahal ang binastos, nandun pa naman ang picture ng tatay ni Tommy. Dumuluha si Tommy habang tinitignan ng picture ng kanyang tatay. At parang ulit bumalik sa kanyang isipan yung habilin ng kanyang tatay. Promise me, son, not to do the things I can. Walk away from trouble if you can. Pero sa tinding galit po ni Tommy, kung ilan yung mga gang doon, tinumba niya lahat. Tinumba niya lahat yung mga gangs, parang si Fernando po, yung mga action star. At yung kahuli-huli ang nakatayo pa, nakatindig sa mga umapi kay Becky. Sabi niya, ito para kay Becky. At natumba rin po yun. Yung kahuli-huli yan. At sabi ni Tommy, para bang kinakausap niya ang kanyang daddy, I promise you, Dad, not to do the things you've done. I walk away from trouble when I can. Now, please don't think I'm weak. I did not turn the other cheek. And Papa, I so hope you understand. Sometimes you gotta fight when you're a man. Sabi po ni Tommy, no? Hindi kailangan, kuminsan hindi kailangan tumalikod, no, sa anumang gulo. Kailangan ikaw lumaban para ipakitang ikaw ay isang tunay na lalaki. No, kayo po ba, yan, pinapakita niyo ba ang tunay na kayo lalaki? Pag ganyan, parang sinagad na ang inyong pasensya at kabutihan. At hindi pwedeng hindi maghalo ang balat sa tinalupan. At sa mga nangaapit at ng ganyan na nananakit, ika nga ng kasabihan ng mga Tagalog, mayroon kayong paglalagyan. Di ba? Kayong paglalagyan. Isa pa pong parang similar experience. Ito naman ay isang Amerikano na stand-up comedian by the name of Brad Williams. Mayroon po siyang kapansanan na dwarfism. Alam niyo yung dwarfism? Unanuya. Unanuya yung anak. Ipinanganak siyang, ganun ang kapansanan niya. Unano. Sa Tagalog ba yung unano? Kapampangan, unanuya. Kaya ito pong si Brad, dahil maliit pa lang na ganyan, no? Ang ginawa raw ng kanyang ama, bata pa lang, parang tinignan niya yung darating. Darating ang araw, itong anak kong may kapansanang ito, sigurado, ibubuli siya. Sigurado, aapihin siya. Kaya ano raw tinuro sa kanya ng kanyang tatay? Tinuruan siyang maging tough. Tinuruan siyang maging matapang, maging palaban. No. Ang ginawa ng kanyang tatay sa kanya, siya ang tatay daw niya, ang unang nagbuli sa kanya. Nagbuli sa kanya para lang patigasin ang kanyang kalooban at maging handa pagdating ng araw na ganyan nga ang sasapitin niya. Kasi nangyari nga po sa first day of school, mayroon na nambuli kay Brad. No? May nambuli kay Brad, pero hindi pa aapis si Brad. No? Napaiyak niya yung nambuli at na-office si Brad. No? At tinawagan ng principal yung daddy ni Brad para i-report ang kanyang anak na ganyan lang kaliit Sa bandang huli, pinaiyak ang kaklase. Na parang ganyan po. Pinaiyak ang kanyang kaklase.
sinumbong sa principal, itong si Brad. At kausap ng principal yung daddy ni Brad. Na sabi ng principal, yan, your son started a trouble in our school. Parang ganyan po. Ang ganyan ng ano. Excuse me, did I hear you right? Sabi rin daddy, he started the trouble? Oh, no. He did not start the trouble. Parang hindi naman siya nagsimula eh. No. Hindi naman siyang nagsimula. Kundi sumagot si Brad, I did not start the trouble. I finish it, sabi niya. No? Kasi that's what my father taught me. Never start a trouble. But if you can, finish it right away. No, at ganun po yung nangyari kay Brad. No? So, dito, siguro napakasakit po na pag ganyan meron kang kapansanan at ikaw ay aapi-apihin no, or nilalait. No, talagang masasagad that spirit of goodness in you. Talagang masusubok how far can you go para maging mapagpasensya no, kay hirap. No. Kaya nga po, nilalagay natin ang ating sarili sa nangyari sa Panginoon. Ang ginawang pagmamaltrato, pang-aapi, pinapahiya, just how the Lord absorbed all of this. Yung ganyan. Pero alam naman po natin ang Panginoon, hindi nila nasagad ang kanyang kabutihan. Hindi nila nasagad ang kanyang unawa at pasensya. Kasi yung unawa at pasensya ay nanggagaling sa kanyang walang hanggang pagmamahal. Pagmamahal. Ipinamalas lang ng Panginoon kung anong kahulugan ng tama. At ang tama rito ay hindi yung habang siya inaabuso, minamaltrato, siya mismo'y gaganti. Kundi ipapakita pa rin niya na hanggang sa katapusan, mananaig ang kabutihan at pagmamahal. Kaya doon po sa krus, ang krus ngayon ay larawan ng walang hanggang pagmamahal ng Panginoon. At sa krus, nakita natin ang walang hanggang kabutihan niya. At para sa Panginoon, ang kahulugan ng magmahal ay walang karahasan. Walang pagmamahal na marahas, na violente. Ulitin ko po na walang pagmamahal na violente. Ang pagmamahal, sa bagay, sabi ni St. Paul yata, di ba? Is kind and generous. At hindi kailanman haangarin saktan niya ang kanyang minamahal. And that's what the Lord have shown on the cross. Ang pananaig nitong pagmamahal, which was not violent, kundi walang hanggang awa at kabutihan. At siguro po ito yung hamon sa atin. Dala-dala natin ang pangalan ng Panginoon bilang Kristiyano. Tayo ba mga non-violent Christians? Tayo ba ay hindi pa ba tayo nahatak sa pagiging marahas at mabagsik? Hindi pa ba tayo kabilang sa mga mas kinagagalak, kinatutuwa ang maging marahas at mabagsik kaysa panaigin ang tunay na pagmamahal at kabutihan?
Kasi po ngayon, ito yung aking napapansin. Masyadong marahas ang tao. Masyadong mabagsik. Everywhere, mayroong away, mayroong pagmumurahan, mayroong basis. Hindi ko nga alam kung dahil ba yung nakaraang namuno sa atin ang kanyang bukang bibig KILL. Kaya naging ganyan din tayo na marahas at ang sama-samang magsalita. Just to end, isa pong nakikita kong mga naging tunay na Kristiyano, yung mga nag-advocate sa non-violent way of change, of revolution. Yung hindi kailanman gaganti kahit na sinasaktan na, pananaigin pa rin ng kabutihan sa kanilang kilos at galaw. And one of them is Martin Luther King Jr. No, si Martin King Luther Jr., siya po yung naging pinuno ng mga maitim dun sa Amerika, pinaglalaban ng equal rights. No. At kung alam niyo po siya, he was assassinated. Pero isa po sa mga speeches niya, sabi niya, siyempre po English ito no? English ito. Sabi ni Martin Luther King, to our most bitter opponents, we say, we shall match your capacity to inflict suffering by our capacity to endure suffering. We shall meet your physical force with soul force. Do to us what you will, and we shall continue to love you. Throw us in jail, and we shall still love you. Bomb our homes and threaten our children, and we shall still love you. Send your hooded perpetrators of violence into our communities at the midnight hour and beat us and leave us half dead, and we shall still love you. Imagine po itong si Martin Luther King. Parang kahit anong gawin niyang pananakit sa amin, kahit anong gawin niyang pang-aagrabyado sa amin, pananakot sa amin, sasabihin niya, we still love you. We will never retaliate. Pero sabi niya, but be you assured that we will wear you down by our capacity to suffer. Magsasawa kayo, sabi niya. Mapapagod kayo. Kayo ang aming papagurin, sabi niya, sa aming kakayahang maghirap. Imagine, silang magsasawa. Magsasawa kayo sa pagpapahirap sa amin. Pero kami hindi magsasawang humarap ng paghihirap at pasakit nyo. Parang ganun po yung sinasabi ni Martin Luther King. One day we shall win our freedom, but not only for ourselves. We shall appeal to your heart and conscience that we shall win you in the process. And our victory will be a double victory. Ang pinupunto po niya, mananaig kami, pero higit pa doon, makukuha namin, sabi niya, ang inyong puso. Kasi, para ba sinasabi niya, kayo rin naman ang makokonsensya, kayo rin naman ang mahihipo ang inyong puso sa parang pinaparanas nilang, pinapakita nilang kabutihan. Kung mayroon pa silang konsensya, silang makokonsensya. No, itong nangaapi sa kanila. Kaya ito po, wag nating kalimutan na tayo mga Kristiyano. At bilang mga Kristiyano, ang ugali at gawin ni Kristo ang dapat manaig sa atin. Ang pagiging mapagmahal. Dapat wala man sa ating bukang bibig ang karahasan. Whether sa pananalita, lalo na sa gawa.
Sabihin nyo nga po sa katabi nyo, pare, huwag kang maging marahas. No? Huwag kang maging marahas. No? At ang panghuli, ito pong pare, si Father John Mackenzie, sabi niya, mas magandang sinabi niya. Sabi niya, if Jesus taught us anything, sabi niya, it was how to die, never how to kill. Ulitin ko po, just the last words. If Jesus taught us anything, it was how to die, not how to kill. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon mga mahabang kahilingan natin. Pupunta naman po tayo sa ikalawang parte ng ating pagdiriwang. Para king banal akapulungan, manalangin tamo, kaluguran kong kapatad. Para king banal akapulungan ng Diyos, king mabilo gayato. Manano na sanang ing Diyos, aibang mapamakalulong tutu. Ingatan ampon pisan metungan nakatamo. Banasang bantayang, king kapayapan, ampon karatunan. Siklod tamo. Talakad tamo. O Diyos, sa mapamakalulong ipamin, pepakilala mo ka rin sa belang tanging ligaya mo, king kapamilatan ng Jesus, anak mo. Antabayanan mo yung obra ng banal na kapulungan mo. Saupan mo kaming makapagparati king kasalpantayanan, at may bulalag king banal na lagyo mo, at miatad king kaligtasan mo, karing tao king sablang lugar. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Para king banal a Papa, manalangin tamo, para king banal a Papa i Francisco. Manano na sanang inginong Diyos amemili kayo, pagkaluban ng mayap a kabulasan, ampon sikanan, manibala, king banal a kapulungana. Siklod tamo. Talakad tamo po. O Diyos, sa mapamakalulong ipamin, ingatan ming sabla-sabla king kapamilatan ng amana mo, at panibalan mo ring sablang bininyagan. King lugod mo ang tabayan ming banal na Papa, pinili mo para kaya kami. Lalam ning pamamuntukan na, pasulungan mo yung kasalpantayan namin, at gawan mo kaming lalong mangayat pa bininyagan. Itiyadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Para karing sablang galame ning banal a kapulungan. Manalangin tamo, para karing sablang taong tapat king Diyos, para king obispo tamo i Florentino, din sablang obispo, pari, ampon diakono, para karing sablang makatugulaling, king kasuywan king Diyos, king banal a kapulungan. Siklod tamo. Talakad tamo. O Diyos, sa mapamakalulong ipamin, ing Espiritu mo ingatan ang pong pabanalaning banal na kapulungan mo. Pakiramdaman mo yung panalangin min,
At sa panming metong at metong ke kami, king sariling kayawsan, banlalo ng agampanan mit mong katapatan ng obra na. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Para karing sablang magsadyang pabinyag, manalangin tamo, para karing sablang magsadyang pabinyag, manano na sanang ing Diyos, king pakaluluno, gawa na lang biyasang matbo, king lugod no, at patawara na lang king kasalanan do, king kapamilataning danong, ning bayong pangabayit, at pagkalaman biye, kang Hesu Kristong ginutamo. Siklod tamo. Talakad tamo. O Diyos, sa mapamakadulong ipami, alangtok ng pagkalaman ming bayong hanib kimba na lakapulungan mo. Pasulungan mo yung kasalpantayanan, belwan dading sablang magsadyang pabinyag. Ibigyan mo karela yung bayong pangabay king danum ng mabyening binyag. At gawang mo lang galamening pamilyang pinili mo. Itiyadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Para king pamisan metong ding sablang Kristiyano, manalangin tamo, para karing kapatad tamo, asasalpan tayo mo naman kang Kristo. Manano na sanang inginong Diyos, tipunan ampon pamisana na lo, king metong mong banal a kapulungan, ding sablang tapat magdulap, king katutuan. Siklod tamo. Talakad tamo po. O Diyos, sa mapamakadulong ipami, ikay bubuklod karing pisan metong mo. Malugod mo lang balikdan ding sablang tutuki kang Kristong anak mo. Mitagulaling kamingan keka king metong mong binyag. Gawan mo kami naman sanang metong king kaganapan ning kasalpantayanan. At papanatilyan mo kami king lugod pamikakapatan. Idiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Para karing Hudyo, manalangin tamo para karing Hudyo, baning Diyos, ampon ginutamo, aslaga na la ring pusuro, kanita, akilala re Yesu Kristo, ing talapangabos, ding sablang tao. Siklod tamo po. Talakad tamo po. O Diyos, sa makalulong ipami, pag nasan mo king ding sablang tao, mikabos la layon na abalo ring katutuan. Malugod mong ipagkalang, king kapulungan mong Israel mikabos siya. Ang pamiyanib ya king kaganapan ning banal na kapulungan na pamilya mo. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Para karing esasalpan tayo kang Kristo. Manalangin tamo, para karing esasalpan tayo kang Kristo. Manano na sanang insala ning banal na Espiritu, pakilala ni karelo, ing dalan ning kaligtasan. Siklod tamo po. Talakad tamo po. O Diyos, sa mapamakadulong ipami, pigkalog mula ring sablang tao kang Jesus, anak mo. Pipamisanan mula ring sablang bansa, king banala kapulungan mo, king pamagdulap da king katutuan, at uklasan desaning dalan dang painturo keka. Abukod mong tunay Diyos, at kang Yesu Kristong tinubod mo.
Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Para karing esasalpan tayo, King Diyos. Manalangin tamo, para karing sablang esasalpan tayo, King Diyos. Manano na sanang apamatulande ing miglalang, ampon may ngabos, King kapamilataning wagas dang pilubluban, ampon pamibiye-biye. Siklod tamo. Talakad tamo po. O Diyos, sa mapamakadulong ipami, papalyaran mo king sablang makapadurot kaya kami kaya king yato, ipakilala yung ligaya mo, at lelangan ming tao king wangis mo. Mananasana nga pag-aralan dang kilalanan ding sablang tao, king ika ing miglalang da, king kapamilataning pamanangal da, karing makapagmula lang bagay-bagay lelangan mo. Layo natalus ding ing ika, mimigit ka karelangan sabla. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Para karing sablang manungkulan, king balen at bansa. Manalangin tamo, para karing sablang susuyo kay katamo, king balen ampon bansa. Ingatan na lasanan ng Diyos, ding puso, ampon kaisipan do, banding sablang susuywan do, mibibyela, king tunay kapayapan, ampon katimawan. Siklod tamo. Talakad tamo. O Diyos, sa makalulong ipami, baluming kapag nasaning puso ning balang tao, at pamingwame katuliran king kayapan mo. Ingatan mo laring sablang tatalan upaya karing bansampong balen. Banketa ding sablang tao, no karin man kamtanding katimawan, king kasalpantayanan. Ing tahimik pa mga biyaya nating kapayapan, itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Para king kailangan daring sablang tao, manalangin tamo, pakamalan kong kapatad, para king kailangan daring sablang tao, manano na sanang Diyos ay ibang lugpos mayupaya, pakayapa na la ring salunan, ilisya na la king sablang panganib ding maglakbe, itimawa na la ring sablang mayayalipusta katuliran, pagkalama na lang kaligtasan ding maghingalo, at itabi na king yato, ing kapanganyayan, danok ampon sakit. Siklod tamo. Talakad tamo. O Diyos, sa mapamakadulong ipami, ikay babiyasiganan karing matitikal, at yataga na loob karetang mabibigo. Pakirandaman mo yung panalangin daling sablang mamaus keka, king nano pamang kaligaligan, ban kamtanding tulang bubungan na ning pamananggap kasaupan keka, king pamangailangan da. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Tatana pong ini, king kadwana ng dake, ning kakatang selebrasyon, ning pamamugi, king banal na krus.
talakad tamo po. Talakad tamo. Nyoing dutong ning krus anon nuyami pakuing mengabus ning yatu. Siklod kay po bilang pamamugi aking banal na krus. Talakad na po. Nyoing dutong ning krus anon nuyami pakuing mengabus ning yatu. Siklod tamo po. Talakad na po. Nyoing dutong ning krus anon nuyami pakuing mengabus ning yatu.
siklod tamo po. Sasambanda ka, Ginoo. Parangalan miyaing krus mo. Pupuryan ning pangasublimong niya. King kapamilataning krus mo, tulakim taning yato. Potang lapitan tayo pong umon yung banal na krus, pumunye kabugayan, tingki katampong love offerings o collections, midas la po king Terra Santa o Holy Land. Pasibay po, pota pang ume tayong lapitan yung krus, banmunye pugayan, tingki katampong love offerings or donations, midas la po king katampong Terra Santa o Holy Land.
Mamasanting kang diling punubas, atenang ku. Dapot kay taning meging bunga mo. Nyang mawukuwas lamning epainom mo kanaku. Hatindus me paining katalindikingan ko.
Iglesia Santa. Dapot, tangalan ulat, manyulila. Ating tunel, lunos yan, maging bungada. Itinag
pungini at abe-abe, king mitong kapanilugod, king ipa, manalangin tamo, karing amanong tiro ng Ginoo kay katam. Igabos mo kami king sablang marokoy pa. Malugod mong ipagkalub, ing kapayapan king panawon mi. Ban king kasopan ing pakalulu mo, mitimawa kaming parati, king pamanalipan ing kasalanan. At mikabis kaming alang kasasagkulan, king sablang kadigadigan. Kabang panayan ng pangpagsadyan mi, ing panyatang ng mitmong ligaya, ning talapangabos ming Yesu Kristo. Nying malugod, tamong Ginoong kordero ng Diyos, nying miralako, king kasalanan ng yato, noon na ring mayawos, king apunan ng kordero. Ginoo, eg matampang tanggap kaya ka. Dapat sa kasming amana mo, kumayat na ako.
manalangin tamo. O Diyos, sa mapamakadulong ipami, pigkalog mo kaya kami panibayong biye, king kapamilataning matugpe ng kamatayan ng pong pangasubling mebye Kristo. Para timisa ng atulusing pamakirakemi, kaniting banal na misteryo, dahin parating apatunay ni tiking pamibiyebiyemi, antimong tunay ang pong tapat tabi ninyagan. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Bago po ang huling panalangin ng pagbibindisyon, na pinakikusapan po, kagad alis mga sasakyan po natin sa patio para po magbigay daan sa ating prosesyon. Di ko alam kung kakasya pa sila rito. Mapuno na rin daw. Sorry po. Siguro sa na lang, sa New Park, sa second state na lang po, na para maganda po tayo pa sa ating prosesyon. Okay, so thank you po. Idukuyula rin buntokyo at maniga po king bendisyon ng Diyos. O Diyos, sa mapamakadulong ipa, ngayon pigmasusyan miying pamigagana ka, king kamatayan ng anak mo, tipasan ng labis-labis yung bendisyon mo kaya kami. Miaddanan kaming kapanayan, king pangasubin ng mebye, pamatulan ming parati, ing kapulungan mo, at patawaran mo yung kasalanan mi. Dahil pasignangan mo sanang lalo ing kasalpantayanan mi, at bitasan mo ing alangangang pangakabos mi. Tiyadon mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Tahimik tamo pong lumwal, nalanay po itang usual tamong final greetings.